slušajte ovo ljudi, fun fact, na Kubi je zabranjen TikTok, zabranjen PayPal, zabranjen Trovo. Niste svjesni koliko, bukvalno na Kubi imate Facebook, Google, YouTube i Instagram. I to je to. 90% populacije, ali 80% populacije tamo na Kubi, oni ne koriste internet, ljudi. Jedva tamo da ljudi imaju telefone. Nije bilo turista, ali, evo, kune vam se ljudi koji su išli ranije. Ja sam zavidio uvijek, brate, naš ko mali, pa ima tu porodica nekih koji su znali zimi da odu na more, neđe i tako nešto. Ja ko mali nisam imao para da odem zimi ni na skijanje, kamoli na more. Evo, kune vam se. I hvala Bogu, brate, što mi je data prilika da mi bude posao povezan da odem prije mjesec dana na skijanje, poslovno, sad da odem na more, u sred zime, 12 dana, ludilo, brate, ludilo. Stvorio sam ljudi saradnju sa jednom firmom iz Kanade koja ima lanac hotela širom svijeta. Bukvalno imaju lanac hotela širom svijeta i mi smo trebali da se vratimo sa Kube posle 7-8 dana i ja, Janko, Jovana i Jana smo odlučili da ostanemo još i ja sam se čuo sa ovim direktorom te firme iz Kanade i dogovorili smo se za sastanak. Nakon sastanka oni su odlučili bukvalno da naprave partnerstvo. Tako da mogao sam da ostanem besplatno u bilo kom hotelu koji drže oni, a drže ih tipa 10 u Havanu, 10 rezortova od 4-5 zvjezdica u Varadero, imaju Dominikansku republiku, Puerto Rico, Jamajka, USA, sad hoće i po Evropi. Znate koji ludilo? Baš ludilo. I ostao sam 4 ili 5 dana, smo ostali još, jer morao sam da se vratim da streamujem, vjerovatno biste da sam ostao ljudi, zamislite da sam i dalje u Panami. Čuj Panami, meni Panama u glavu. Da sam i dalje u Havani, na Kubi. Koliko biste me psovali, kao ne streamuješ ovo internet im je preloš, znači njima je internet bukvalno kao kod nas prije 5-6 godina i gora, ma koje je 5-6, kao kod nas 2009. godine. Evo bukvalno, slušajte ovo ljudi, znate kako im funkcioniše internet. Nemate niđe da ti šedeš u kafić i da se povežeš na Wi-Fi. Internet imaš, možda kupiš karticu, možda kupiš SIM karticu, ja to nisam, ali to je na primjer Flexi cijeli svet uradio, kupiš karticu i za neku ponudu dobiješ neki određeni internet, tipa 10 GB je maksimalno što možeš da kupiš, ja mislim. Ne možeš da ga šeruješ nikome, nije hotspot dozvoljen, iako ti u Srbiji imaš hotspot, ko ubaciš njihovu karticu, nema. Imaš internet u hotelima i to u hotelima moraš da dođeš na recepciju, jeftinije, mnogo jeftin, ali kao moraš da kupuješ sate i dođeš na recepciju, kao što kupujete sate u igronicu, znači dođeš na recepciju, kažeš hoću 10 sati interneta, platiš, to ti košta 25 njihovih pezusa, to ti je 25 dinara. Znači 4 sata ti je 1 euro, 8 sati 2 eura, 2,5 eura je 10 sati, nije skupo, ali oni konstantno plaćaju, razumiješ? Ne mogu sad da bleje kući, internet možeš samo da uvedeš ako radiš nešto sa vladom, ako imaš neki takav biznis i onda kao firma možeš, kafići ne mogu, restorani ne mogu, znači mogu hoteli i na tako ta mjesta, ali zeznuo sam se, meni su rekli da tipa neću moći da uploadujem klipove od tamo, da sam ponio laptop, lagano sam mogao svaki dan vlogove da kačim, jer internet bude brz dok ga ti imaš. E sad, bude problem, pošto je trenutno inflacija i čuda neka, baš je haos, znači na Kubi je trenutno baš ludilo i mi smo imali malo sreće, zato što je sad bilo zbog te inflacije jeftinije ovo ono, ali može bukvalno da se desi, da se ujutro probudite, da u čitavoj državi ne bude interneta, to se nama desilo 2-3 dana, pa se može desiti da u čitavoj državi ne bude vode, pa se dok šetate Havanom, evo vidjet ćete sve vlogove, samo da mi vrate kanal pa da ih, znate kakve sam vlogove snimio ljudi, niste svjesni. Bukvalno šetaš starim gradom i to vam je kao hud. Kune vam se ljudi, znači kao u GTA sam se osjećao, prolazim kao prolaziš brate, ma baš hud, znate koji hud. Prolaziš ulicom i sad svuda su ti lijevo objekti, mislim zgrade sad, da li se ovi naprave od stana frizerski, ovi od stana napravili prodavnicu, šetaju ti ljudi, prodaju ti toalet papir, prodaje se sve što može, znači prilazi ti čovjek, prodaje ti ćerku, prilazi ti ovaj s djevojkom, prodaje ti, kaže 20 eura, može, vidi kakva je, razni prevaranti za droge, za čuda, sve vam nude. E sad, mi smo imali sreću što ovaj čovjek jedan koji radi sa Jungle Travelom živi već 5 godina na Kubu i čim smo stigli odmah nam je rekao kogod vam prilazi,
šikaniraj ga, jer samo hoće da te zajebe, razumiješ? Posebno sad vrijeme, nema turista na Kubi, mi turisti, znači vapimo kamere, ovo, ono, telefoni, ja sa šeširom, ali ja sam se uklopio, ljudi, vrhunski, vjerujte mi, znači jedno čekam da se vratim, idem ponovo, ne smijem vam reći kad jer ćete me ubiti, ali bilo je fenomenalno, znači bili smo u Havanu 4 dana i onda smo otišli u Varadero, a Varadero totalna kontra od Havane. Znači u Varadero luksuzno sve, ima hrane koje, ima svega, nenormalno. Plaže i more. Meni viza nije gotova za Ameriku bila, treba sad brzo da mi stigne, a mi smo ljudi bili 200 km od Majamija. Znači vozimo se brodom i prišli smo 200 km Majamiju, a ja nemam vizu, mogu da uđem u Majami. Putovao sam 20 sati avionom da bi došao na drugi kraj svijeta. Ovaj pita koji film. Bože gospod, koji film? Gledao sam Jackie Chana. Ču koji film? Alo! Ču koji film? Jel mogu me ovo čovjek pita, bol? Aj, ljudi moji, ja ne znam šta je ovo. I, slušaj dalje. Šta sam pričao sad, zbunio me. Moguće mi film, čovjek kaže za koji film priča. Ja ovo ne mogu da vjerujem. Ajmo ljudi za nastavak priče, za nastavak da na 3-4 sad svi pošaljete sve mane koje imate da budemo prvi, da nas lijepo krene ovaj mart. Hoću da probam, to jest nema da probam, u martu ćete imati minimum 17 streamova. Kao što sam stavio viš live nakon Kube i krećemo s streamoma 1 od 17. Pokušat ću, znači imamo 25 dana. 17 će biti minimum. Ja ću pokušati da uradim možda i 20-22 streama, ako sve zavisi kad će mi vratiti kanal, koliko ću klipova morat kačim na YouTube, ako mi ne vrati kanal onda ću pjesmu da kačim vjerojatno na Flexov kanal i tako dalje. Ali sve u svemu ljudi bilo je fenomenalno. Šteta što nismo mogli da izbacamo TikTokove, iskreno, zato što bi baš dobro prolazili, imali smo strašnih ideja i sve, ali ljudi, plaže i more kad sam vidio. Ja moram to da vam pokažem, ja sad ne znam da li ste vi, jel ste pratili moj Instagram? Jel ste pratili moj Instagram dok sam bio na Kubi? A će sad ulazim. Moram highlight da završim za Kubu drugi. Bili smo i sa delfinima. Ovo je najjači snimak na internetu. Ja moram da se ulogujem ođe. Ljudi, sad ću da vam pokažem najjači snimak koji ste ikad u životu vidjeli na internetu. Eto. Samo da ima će li mi se ulogovati. Ne. Moram da na Instagram. Ne znam koja mi je šifra od Instagrama. Ući ću preko Panaminog. Jeste spremni da vidite najjači klip koji je internet ikad vidio? Samo mene. Koju sam šifru stavio u pičku materinu? Ja kad bih znao šifru, ja ne znam ni jednu šifru ni od čega ljudi, znate? Ja sam kralj, čekajte da nađem telefon. Morat ću ovako, morat ću preko Facebooka, ali moram da vam pokažem ovaj snimak. Čekaj. Login with Facebook. Sad ćete da umrete od smijeha, znači ovo ne postoji.